Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar. Oke, apa kabar Anda semuanya? Oke, saya doakan Anda semua dalam keadaan sehat. Ya, jika Anda dapat menonton video ini melalui YouTube, ataupun Anda menonton video ini di sekolah, cikgu Anda tayangkan video ini di sekolah. Bersyukurlah karena Anda mampu ke sekolah dan diberi peluang untuk bersekolah. Ada di negara kita ini ramai lagi orang yang mau bersekolah tapi tidak mampu bersekolah, terutamanya anak-anak tanpa dokumen nih, anak-anak tanpa negara ini, mereka mau bersekolah. Jadi di Sabah ini ada satu organisasi nama dia Borneo Comrade. Mereka ini membantu dari segi kebajikan dan juga pendidikan kepada anak-anak tanpa negara ini. Jadi mereka bina sekolah-sekolah di kawasan perkampungan atas air. Mereka kumpul dana untuk bantu pelajar-pelajar, anak-anak tanpa negara ini. Sebab kita prinsipnya ialah pendidikan untuk semua manusia berhak mendapat pendidikan. Tidak kiralah kau warga negara kah bukan warga negara. Semua layak menerima pendidikan. Jadi Anda sebagai warga negara yang mampu bersekolah, syukur lagi dan lagi karena Anda diberi peluang untuk mendapat pendidikan yang terbaik, di sekolah yang baik, mendapat guru-guru yang baik, kawan-kawan yang baik. Itu kita perlu syukur. Setiap hari kita perlu ada rasa syukur. Jadi dalam video kali ini, cikgu akan kongsikan bab 6 yaitu telekomunikasi di Malaysia. Jadi telekomunikasi, macam mana? Perhubungan, hubungan kita. Kalau pengangkutan tadi itu tajuk sebelum ni, mengangkut, dari satu tempat ke satu tempat, bergerak manusia ataupun barangan. Tapi kalau telekomunikasi ini adalah perhubungan, dari dua tempat yang berbeza yang jauh kita boleh berhubung. Itu bezanya pengangkutan dan perhubungan. Jadi telekomunikasi di Malaysia di bawah tajuk ini kita ada 5 subtopik. Di bawah bab ini ada 5 perkara kita akan belajar. Yang pertama yaitu alat telekomunikasi di Malaysia. Apa alat telekomunikasi yang kita gunakan di Malaysia dari zaman penjajahan sampai zaman sekarang. And then yang kedua yaitu kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia. Apa kemajuan yang kita capai dalam bidang telekomunikasi di negara kita. And then yang ketiga yaitu kepentingan telekomunikasi di Malaysia. Apa kepentingannya? Apa kegunaannya? Bab sebelumnya kita belajar kepentingan pengangkutan kan. Ini pula telekomunikasi. Memanglah sangat penting kan. Macam mana mau tahu pentingnya tuh? Coba kalau handphone kau rosak, bergagar kan? Kalau tidak ada handphone kan, tidak boleh berkomunikasi dengan orang lain. Hilang duit kan, hilang dompet apa? Yang penting jangan hilang handphone. Dan yang keempat yaitu kesan telekomunikasi terhadap pembangunan negara. Jadi kemajuan telekomunikasi kita baik atau buruk, positif atau negatif kepada negara kita, bukan kepada bukan kepada individu, bukan kepada kucing jiran sebelah, bukan, kepada negara kita. Ada yang baiknya, ada yang kurang baiknya. Itu kita kaji nanti. Dan yang terakhir yaitu penggunaan alat telekomunikasi secara beretika. Bagaimana kita mau gunakan telekomunikasi ini secara beretika dengan cara yang betul. Jadi 5 perkara ini kita akan bincang dalam bab 6 ini. Tanpa buang masa lagi. Tapi sebelum itu mau belajar, buka buku teks. Saya guna buku teks nih sebagai panduan untuk mengajar kamu. Kenapa? Inilah kita punya kitab rujukan utama. Kerajaan bagi pinjam buku teks nih mahal-mahal beratus juta untuk buku teks kamu nih, tapi tidak digunakan. Gunalah, sayanglah kan. Buku ini kalau tidak diguna dia akan buruk. Bagus guna dia. Bagus dia buruk sebab diguna daripada buruk tidak diguna. Gunakan buku teks. Saya guna buku teks nih. Tapi versi yang digital. Boleh buka di laptop. Download saja kalau tidak buku teks santai. Kita pergi kepada 6.1 yaitu alat telekomunikasi di Malaysia. Alat telekomunikasi di Malaysia. Perkataan telekomunikasi berasal dari perkataan Greek. Greeknya apa? Yunani lah. Tele bermaksud sangat jauh. Tele sangat jauh. Manakala komunikasi bermaksud proses untuk menghantar informasi yang melibatkan masyarakat. Jadi komunikasi proses untuk menghantar informasi yang melibatkan masyarakat. Jadi komunikasi ini macam mana kita mau hantar maklumat dalam masyarakat. Tele ini pula jarak jauh, sangat jauh. Jadi macam mana kita mau hantar informasi atau maklumat antara masyarakat
Oke, walaupun kita berada dalam keadaan yang sangat jauh. Itu maksud telekomunikasi. Oke, jadi secara umumnya telekomunikasi bermaksud suatu interaksi yang melibatkan jarak yang jauh antara penyampai dengan penerima. Jadi interaksi antara penyampai dan penerima, walaupun jauh. Alright, kita pergi kepada sejarahnya. Macam mana telekomunikasi ini? Jadi mungkin kita dulu kita belajar telekomunikasi guna asap, guna bunyi kan. Ada masyarakat di Turki itu kan, walaupun jauh ini boleh pakai bahasa siulan kan. Jadi guna asap, guna api untuk sampaikan message, informasi. Tapi itu yang memang zaman kuno punya. Tapi kalau bermula alat telekomunikasi ini menghubungkan yang sangat jauh maksudnya yang langsung tak nampak, pakai api pun tak nampak juga. Kita ada teknologi pertamanya itu ya telegraf, alat yang diperkenalkan oleh pihak British pada tahun 1876 untuk urusan pentadbiran di tanah Melayu. Telegraf ni diwujudkan untuk senanglah penjajah berhubung dari London, penjabatan jajahan, lepas tu sampai ke India, dari India pula sambung ke tanah Melayu. Itu penggunaan telegraf. Yang kedua itu telefon. Telefon pula ni muncul pada tahun 1891 sebab banyaklah orang guna di tanah Melayu sebab permintaan yang ketara. Banyak orang-orang bisnes keperlukan telefon. Jadi 1876. Lepas tu telegraf 1891. Baru ada telefon. And then fasa ketiga itu mesin telex. Jaringan teleprinter mirip dengan jaringan telepon yang berfungsi mengirim pesanan dalam bentuk teks. Jadi kalau telepon dia pakai suara kan. Tapi kalau mesin telex ni dia kirim dalam bentuk informasi itu dalam bentuk teks, ayat, perkataan. And then yang keempat, mesin fax. Mesin fax ni teknologi komunikasi yang digunakan untuk memindahkan salinan dokumen menggunakan mesin fax yang disambungkan dengan rangkaian telepon. Maksudnya, contoh kita mau hantar file dokumen, kita boleh fax. Maksudnya file di sini di KL, dokumen satu surat, kita fax. Jadi mesin fax yang satu lagi mungkin di Sabah, dia print juga, dokumen yang sama. Bukannya tu dokumen tu terbang, tidak, maksudnya dia hantar tu salinan saja, kita guna line telepon. Boleh jadi telepon, boleh jadi fax. Jadi sebab tu biasa kalau company syarikat dulu kalau dia letak nombor telefon mesti ada nomor fax. Beza sikit je tu nombor telefon dengan nombor fax kan. Tapi sekarang orang tak guna sudah, pakai email, itu nanti kita cerita. Kelima itu telepon bimbit, handphone. Jadi handphone dulu tu kalau zaman saya dulu sempat lagi lah tahun 1980-an, 1990-an guna telepon yang boleh lipat tu kan. Itu memang boleh untuk telepon saja. 2G saja, telepon saja. Lepas tu sekarang zaman moden kita ada telepon pintar, smartphone. Kenapa nama dia telepon pintar? Sebab terlampau pintar. Kan? Handphonenya pintar, orangnya bongok. Endaklah. Telepon pintar maksudnya dia pelbagai guna, banyak nih. Kan? Dia juga boleh hantar email, boleh tengok video, boleh mendownload, macam-macam lah. Boleh jadi alam tu biasalah. Kan boleh telefon, boleh WhatsApp, macam-macam kegunaan itu sebab itu dinamakan sebagai smartphone, telepon pintar. Tapi jangan sampai telepon kita lebih pintar dari kita. Jadi settle alat telekomunikasi di Malaysia. Itu sejarahnya dari telegraf, tahun 1876, lepas itu ada telepon, lepas itu mesin telex, lepas itu mesin fax, lepas itu telepon bimbit. And then kita ada smartphone. Smartphone, Ada panggil mobile phone, ada panggil handphone, tapi sekarang semua panggil smartphone. Kita pergi kepada 6.2, kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia. Bagaimana kemajuannya? Majukah kita? Atau kita mundur? Kita maju. Alat telekomunikasi kita semakin maju. Kita sebenarnya tidak ketinggalan jauh dengan negara-negara barat. Jadi pertama kita ada satelit. Penerokan dalam sistem telekomunikasi memasuki satu dimensi baru dengan pembinaan satelit. Stesen satelit bumi pertama di Kuantan Pahang. Ini Malaysia punya pada 6 April 1970. Dari 70 lagi tahun 70. 50 tahun yang lepas. Diikuti dengan pembinaan satelit di bumi di Alor Gajah, Melaka, Sematan Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan dan Cyberjaya, Selangor. Jadi kita ada banyak satelit. Di atmosfera bumi kita ni ada beribu-ribu satelit. Sekarang lebih sudah 2000 satelit. Jelang 2050 mungkin ada 12.000 sudah satelit.
Satelit ni ada macam-macam jenis satelit lah. Ada satelit tentera, satelit television, untuk internet, macam-macam kegunaan satelit ni. Setiap syarikat ada, mungkin syarikat besar dia ada satelit sendiri. Ada yang menumpang satelit orang lain, syarikat lain. Jadi macam Astro kan, itu pun satelit juga kan. Jadi kita tengok apa satelit yang ada. Pertama kita ada apa nih? Satelit pelancaran satelit Asia Timur itu Miasat. Miasat ni. Dan kita ada Tiungsat, kita ada Razasat. Pertama kita pergi dulu kepada Miasat ni. Miasat ni, Miasat 1, 13 Januari 1996. Mewujudkan sistem television satelit yang pertama iaitu All Asia Satellite Television and Radio Operator, ASTRO. Satelit untuk television. Dan perkhidmatan television bersatelit dan radio berbayar pertama di Malaysia. Sehingga tahun 2016, ASTRO telah menawarkan sebanyak 185 saluran television dan 20 saluran radio. Setakat 2016, 185 channel. Kamu tengok semua channel tu. Siaran TV1, TV2 dan TV3 disiarkan oleh teknologi digital yang berdefinisi tinggi. Ada satelit kita guna TV1, TV2, TV3 HD sudah. Jadi memantapkan lagi penerimaan maklumat dan informasi rakyat Malaysia. Satelit kita ada Miasat 1, Miasat 2, Miasat 3, Miasat 3A dan juga Miasat 3B. Sampailah dari 96 sampai 2014. Jadi itu satelit untuk apa? Miasat ni untuk apa? TV dan juga radio. Dan kita ada Tiungsat 1 dilancarkan pada 26 September tahun 2000. Tiga misi utama satelit ini, pencerapan bumi, untuk mencerap bumi, tengok bumi dari angkasa lepas. Dan uji kaji scientific cosmic ray energy, disposition experiment SEDEX. Ini kajian saintifik bukan bidang kita. Mengkaji di angkasa lepas, kajian kosmik, untuk tenaga. And then aplikasi komunikasi, macam mana komunikasi, telefon, internet, semuanya. And then Tiungsat dan Razasat adalah satelit mikro. Mikro means kecil, and then Razasat dilancarkan pada 14 Julai 2009. Beza 9 tahun dengan Tiungsat tadi itu. Merupakan satelit mikro kedua yang berupaya membekalkan image data yang lebih spesifik menggunakan kamera yang berresolusi tinggi, high resolution untuk ni. Maksudnya image. Contoh kita guna apps kita guna perkhidmatan Google, dia ada satelit sendiri. Kita guna Google Earth. Macam mana boleh dapat gambar view dari angkasa lepas, semua tempat yang ada di muka bumi ini. Ini guna satelit HD lagi tu, boleh zoom lagi kan, boleh street view lagi. Jadi itu dengan teknologi satelit. Tapi Malaysia pun tidak kurang hebatnya, kita pun ada satelit sendiri sudah. Setiap negara ada satelitnya, hampir semua negara ada satelitnya. Tentera kan guna satelit. And then kita ada kabel fiber optik. Rangkaian telekomunikasi Malaysia meningkat maju dengan menggunakan kabel fiber optik dan gelombang mikro. Merupakan kabel berkapasiti tinggi kerana diperbuat daripada serat kaca atau plastik yang sangat halus. Digunakan untuk menyalurkan informasi dan memindahkan arus data di dunia jaringan komputer, internet, jaringan komputer. Jadi fiber optik ni tu. Sampaikan info. Kita ada setiap negara, contoh macam kita dari Malaysia, Sabah, Sarawak, Semenanjung, kita ada kabel fiber optik bawah laut, dasar laut, sampai ke Jepun, sampai ke China tu kita ada. Jadi sebab tu kita boleh berhubung melalui kabel bawah tanah tu, fiber optik. Kenapa fiber optik ni? Sebab dia lebih laju berbanding kabel yang lama punya. Mungkin kuprum tu saja. Jadi fiber optik teknologi baru, lebih canggih dan lebih kita boleh hantar data lebih banyak dan lebih cepat. And then telefon pintar, smartphone dulu 3G, 1G telefon, 2G telefon dan SMS, 3G telefon, SMS, apa lagi, internet. Lepas tu 4G, internet yang lebih laju. Lepas tu kita ada sekarang lagi 5G. 5G ni macam mana? Satu saat 20 gig. Satu saat 20 gig. Boleh kan? Jadi memang perlulah. Lagi laju internet, lagi senang urusan. Tiada lagi orang memaki-maki kan internet slow. And then mempunyai, kita ada telefon smartphone ni macam-macam lah teknologinya. Macam contoh, saya rakam cari handphone pula. Handphone saya ni diguna untuk rakam. Kamera high resolution kan, HD. Lepas tu boleh email apa semua, macam-macam fungsinya. Dari start dari satu kamera, lepas tu ada kamera depan belakang, lepas tu 2 kamera, 3 kamera, 4 kamera, 5 kamera. Yalah, kalau boleh penuh kamera tu semua di belakang tu. Kamera banyak-banyak pun buat apa? Kan, kecuali kalau ke profesional lah. Jadi menepati kehendak dan cita rasa generasi alpha baru memanglah. Setiap beberapa bulan keluar lagi. Sekarang banyak Huawei, Oppo, Vivo,
Apple pun mulai tenggelam kan, Samsung pun mulai tenggelam. Jadi macam-macam jenama baru untuk bersaing. Oke, smartphone nih. Smartphone nih pakai setahun dah bosan sudah sebenarnya. Oke, mau lagi yang lebih canggih. Oke, ada orang yang menjadi segitu, gila handphone. Sikit-sikit beli handphone baru. Oke. Syarikat telekomunikasi, ya, kita ada Telekom Malaysia. Di Malaysia Telekom Malaysia ada pelopor. Syarikat ini mainkan peranan penting dalam usaha menyediakan talian telefon tetap, dulu telefon rumah. Telekom ini sediakan. Lepas industri, memajukan industri telekomunikasi negara kita. Usaha ini dirancangkan oleh syarikat telekomunikasi swasta. Ini STM ini kerajaan, kita ada swasta. Ada Selcom, Axiata, kita ada Digi, kita ada Maxis. Macam-macam lagi syarikat tumbuh bagi cendawan lepas hujan banyak. Permintaan makin banyak kan. Dan komputer. Komputer ini dapat cerita lah, Anda tahu lah kan. Jadi siapa yang rumahnya ada komputer, ada laptop, syukur, alhamdulillah. Syukur kepada Tuhan kerana Anda diberi peluang untuk menggunakan komputer. Macam-macam lah kerja boleh buat, boleh menaip, ter-email, boleh buat ni grafik apa semuanya. Macam saya pun, saya edit video pun apa buat video ni, pindah ke komputer, saya edit, jadikan hasilkan satu video, upload di YouTube. And then ada internet lagi, macam-macam software lagi. Software ni dia punya perisian, apps-nya di dalam tu. Kalau hardware ni dia punya ni PC, screen, monitor, apa semua, mouse, itu hardware. Jadi contohnya apa? Kita ada Google Chrome, kita ada Internet Explorer, Mozilla, itu browser lah. Tapi ada banyak, ada beribu lagi apps yang kita boleh guna, dalam komputer. Bukan itu saya, bukan browser tu saja, ada banyak lagi benda lain kita boleh editing kan. Gaming, gaming lah sekarang ni, budak-budak ni suka main gaming. And then Koridor Raya Multimedia MSc. Perkembangan ICT telah mendorong penubuhan MSc yang berpusat di Cyberjaya. Tujuannya apa? Menarik syarikat-syarikat berteknologi tinggi dengan menawarkan pengecualian cukai serta kemudahan lain untuk memajukan industri ICT tempatan. Di mana nih? Di Cyberjaya. Kawasan bandar ni, memang kawasan ini disediakan lengkap dengan kemudahan teknologi telekomunikasi supaya pelabur datang. Jadi untuk memajukan lagi industri ICT tempatan. Kecualikan cukai dapat dapat bantuan dari kerajaan lagi. Jadi kerjasama antara kerajaan dan swasta. Jadi sama-sama untuk majukan industri kita punya ni. Macam-macam lah di Cyberjaya itu. Dia buat apa? Animasi, teknologi, software, perisian apa semua. Sana dia punya pusatnya. MSc. Malaysia, Malaysia National ICT Initiative. Malaysia Super Corridor namanya. Lama sudah ni, dan rangkaian jalur lebar berkelajuan tinggi. SKMM, Suruhanjaya Komunikasi Malaysia, Komunikasi dan Multimedia Malaysia bertanggungjawab meluaskan jalur lebar ke seluruh pelosok negara. Jalur lebar ni apa? Internet lah. Jadi apa yang kerajaan buat? Target kita ialah 95% rakyat Malaysia mempunyai capaian kepada internet. Sekarang tidak tahu berapa pula datanya lagi, tapi target kita ialah 90% penduduk Malaysia ni ada akses kepada internet. Sebenarnya ramai lagi penduduk Malaysia ni yang tidak ada akses kepada internet. Dia punya kampung tidak ada internet. Ada internet, telefon pun tidak ada. Ramai lagi kesian. Jadi kita perlu luaskan. Jadi kerajaan macam-macam lah. Bina pencawang tinggi apa semuanya. Bagi telefon, buat pusat internet satu Malaysia apa yang dulu kerajaan buat tu kan. Jadi itu semua kerja jaga kita punya jaluran jaringan internet negara kita. Malah ada orang jahat ke scammer ke apa. Ini SKMM kerjaan mereka. Jadi apa maksud jalur lebar? Jalur lebar ialah medium pengantar maklumat digital yang punya jalur yang lebih melebihi suara frekuensi suara 3000 Hz. Maksudnya lebih laju lah. Jadi saya tahu tajuk telekomunikasi, dan kita pergi kepada apa kepentingan telekomunikasi di Malaysia. Kalau sebelumnya kita belajar kepentingan jalan raya kan, pengangkutan. Sekarang apa kepentingan? Penting ya telekomunikasi? Of course lah penting. Ada banyak, ada banyak kepentingan telekomunikasi ni. Ada berapa di sini? Banyak ni. Umum lah. Kita boleh pikir sendiri ya. Di sini kalau yang diberikan oleh buku teks, yang paling simple, mengeratkan silaturahim, ialah mengeratkan hubungan. Kita dapat berhubung dengan siapa saja di seluruh dunia dengan mudah. Of course, boleh chat sama orang di Amerika, main game sama orang Indonesia kan. Squad, main game, main PUBG kan. Meningkatkan integrasi dan perpaduan negara. Ya, senang kita berhubung, ada internet, kita boleh bersatu padu kan dengan kemajuan internet. Bukan saya bersatu padu, berpecah belah pun boleh.
Pengurusan dan pentadbiran negara lebih sistematik dan teratur. Jadi senanglah atur, antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Telepon saja, email saja. Sekarang tidak pakai surat lagi, pakai email, WhatsApp saja, Telegram saja. Sampai sudah tuh arahan apa maklumat semuanya. Peluang pendidikan lebih luas dan menjimatkan kos melalui e-learning. Jadi senang belajar, jarak jauh pun boleh belajar guna internet. Macam sekarang musim PKP, orang tidak dapat pergi sekolah, belajar online learning. Macam sekarang kita buat ni lah. Kamu tengok di YouTube. Cikgu mengajar, inilah e-learning. Dengan kemajuan teknologi telekomunikasi. And then data dapat disimpan dengan segera dan selamat. Kita dapat simpan data dengan segera dan selamat. Selamat itu pun masih boleh dipersoalkan. Urusan keuangan dan perkhidmatan perbankan atas tilian membolehkan kita menggunakan uang di seluruh dunia dengan mudah dan lancar. Ialah online banking. Sambil klik, Maybank to you kan. Jadi macam sekarang mau beli barang, beli Shopee, online buka apps tu kan. Shopee. And then mau bayar guna online banking, CMB klik, tak payah pergi ATM apa bayar cash, online saja. Senang. And then pelbagai maklumat dari seluruhnya dapat diperoleh dengan melayari internet. Ialah maklumat di ujung jari, semua maklumat yang halal, yang haram semua kita boleh dapat di internet. Siaran langsung melalui aplikasi satelit membolehkan penonton menyaksikan siaran secara langsung di televisyen. Ialah orang main bola di England, Liga Perdana Inggris. Kan kita boleh tengok secara live. Kan mungkin beza 2-3 saat saja kan. Jadi kita boleh tengok live event-event yang berlaku di luar negara. Walaupun kita beza 8 jam dengan dengan England. Alright. Dan satelit cuaca dapat memberi data ramalan cuaca dan fenomena alam dengan lebih tepat dan terperinci. Kita adalah satelit cuaca. Malaysia punya. Sekarang boleh download apps kan. My Cuaca, boleh tahu berapa pergerakan awan, tengok satelit. Mau hujan atau tidak. Dia boleh bagi ramalan 2 jam ke hadapan. Pergerakan awan tu. Dia bagi juga ramalan kaji cuaca sepanjang seminggu. Canggih kan? Dan segala urusan kerajaan dan swasta menjadi cepat dan efisien. Inilah semua urusan perniagaan ke apa, ke urusan kerajaan ke bisnes ke, semua lebih cepat, efisien. Dapat cerita banyak. Chat saja ni, bayar online banking sudah settle, kirim pos, tunggu aja sampai. Mudah. Banyak kan kelebihannya. Kalau soalan ni keluar dalam exam, kau pilihlah mana-mana yang rasa relevan. Semua betul pun. And then yang terakhir ke belum lagi. Kita pergi ke 6.4 itu kesan telekomunikasi terhadap pembangunan negara. Apa kesannya? Kemajuan teknologi telekomunikasi. Apa kesannya terhadap pembangunan negara kita? Makin baik atau makin buruk? Tapi saya nampak lebih banyak baiknya lah kan. Bila teknologi makin canggih, makin banyak. Makin maju, banyaklah kelebihannya. Kita tengok satu persatu. Yang pertama, dunia tanpa sempadan. Maklumat kita boleh dapat dari negara lain. Tidak sempadan, guna internet saja. Menonton movie dari Amerika pun tidak masalah. Tidak sempadan. Dan e-perbankan, online banking, mana-mana saja boleh online banking. Bayar saja guna SMB klik. Tidak payah pergi bank. Yang ketiga, multimedia interaktif. Pelbagai jenis media, video, macam-macam lah, radio untuk kita mudahkan pembelajaran, pendidikan. Keempat, telesidang, interaksi maya. Ini live, buat FB live apa semua telesidang kan. Kita buat ni semua orang pun boleh tengok. Kita tengok buat video secara live, orang pun boleh tengok. Ataupun kalau universiti pensyarat tu di Amerika, pelajarnya di Malaysia, boleh buat telesidang video. Depan bercakap dengan skrin. And then perkhidmatan telekesihatan. Boleh pesakit boleh diperiksa oleh doktor pakar secara jarak jauh menggunakan teknologi telekomunikasi. Boleh dibagi nasihat. Tapi sekarang dengan kemudian 5G ni, 5G baru, orang tu boleh kontrol, boleh bedah orang dari jarak jauh. Macam mana? Arahan dari internet yang laju tu, pergerakan macam robot guna joystick saja, boleh bagi pergerakan. Ataupun boleh buat live. Buat live pembedahan. Pembedahannya di Malaysia. Doktor pakarnya di mana? Mungkin di Amerika ataupun di China. Jadi doktor di China tu tengok aja lah. Gini. Kau buat begini, buat begini. Jadi live boleh tengok. Internet laju kan? 5G. Bayangkan kalau internetnya H plus saja. Kan kau antar ni kau buat salah kau buat tu. Lepas sejam baru sampai itu arahan. Lambat kan? Jadi makin maju sebenarnya. And then kerajaan. Rakyat dapat berurusan dengan kerajaan dengan mudah. Internet. Buat renew pasport. Lepas tu kita punya renew, kita punya apa lagi tu
Rotex, macam-macam lah. Daftar IKASI, daftar ini online apa, semuanya senang. Daftar universiti kan online saja. Senang kita berurusan dengan kerajaan. And then e-dagang, perkhidmatan jual beli atas talian nih, Shopee, Lazada itu shopping online. Yang terakhir yaitu peluang pekerjaan. Macam-macam. Peluang pekerjaan dalam bidang telekomunikasi, internet. Jadi itu pun, jadi YouTuber pun peluang kerja ya sebenarnya. Itu pun kerja. Kau kerja apa? Jadi kerja di Maxis, kerja di Selcom, itu pun bidang telekomunikasi juga. Kan kerja sebagai apa lagi? Wartawan itu pun telekomunikasi juga sebenarnya. Jadi operator, macam-macam lah. Jadi itu yang positifnya terhadap pembangunan negara. Bagus kan? Bayangkan COVID-19 nih berlaku pada tahun 1990-an, kan internet susah, dan internet lagi tidak smartphone. Macam mana hidup kita nih? Kan bagus nih sekarang. Kira senang sedikit. Ada hikmah sebenarnya. Dan kita pergi yang kepada kesan negatifnya pula. Adakah negatifnya? Ada. Kesan negatif telekomunikasi. Pertama yaitu maklumat berunsur negatif seperti keganasan, hasutan, dan kabar angin mudah sukar ditapis. Yalah, kita senang sebarkan maklumat. Maklumat yang baik senang kita sebarkan, tapi maklumat yang tidak baik, fitnah apa semua pun kan, yang keganasan semuanya senang jadi disebarkan. Jadi yang baik senang disebarkan, yang buruk pun senang disebarkan. Susah kita mau kawal, susah mau ditapis. Kan? Jadi itu pun kesan negatifnya. Yang kedua yaitu isu pencerobohan dan pencurian maklumat dalam sistem panggalan data secara atas talian. Orang boleh hack kita punya account bank. Boleh tahu kita punya password. Kalau dia pandai kan, software engineering apa semuanya, dia hackers, habis duit kita dicuri online. Apatah lagi kalau orang yang tidak pandai jaga password handphone apa semuanya, maklumat diri senang dicuri. Senang kena tipu. Sekarang ni banyak scammer kan. Itu susah menjaga. Itu pun kesan negatif juga. Yang ketiga, terdapat maklumat yang tersebar di laman seseorang tidak tepat. Penyebaran berita palsu. Ini biasa. Facebook lah terutamanya, Twitter, Instagram. Kan kerajaan belum cakap apa-apa, sudah keluar ini. Orang tu masih hidup dicakap sudah mati. Jadi sekejap berita palsu nih. Berita palsu sekejap tersebar. Berita yang benar lambat pula tersebar. Jadi benda-benda yang buruk-buruk ni mengenai orang kan. Orang tu tidak bercerai pun dicakap bercerai. Orang tu tidak sakit pun dicakap sakit. Orang tu masih hidup dicakap sudah mati. Macam-macam berita palsu. Orang sebarkan. Itu pun antara kesan negatifnya. Janganlah kita jadi sebahagian daripada orang-orang yang begitu menyebarkan berita palsu. Kita cek dululah. Pastikan sahih. Baru kita sebarkan. Kalau mau selamat lagi, jangan sebarkan. Kita saya tahu kan. Apatah lagi kalau benda itu berkaitan dengan aib orang, keburukan orang, tidak payahlah sebarkan. Kenapa kita sibuk hal orang lain? Kenapa kita mau cari orang? Contoh kita tidak suka dengan seseorang tu, kenapa kita mau ajak orang lain benci dengan orang tu? Kalau kamu benci sendiri-sendirilah, kenapa mau ajak orang lain? Alright. Kita pergi kepada yang terakhir yaitu penggunaan alat telekomunikasi secara beretika. Guys. Macam mana kita gunakan alat telekomunikasi? Internet lah terutamanya. Internet secara beretika. Beretika ni maksudnya beretik. Dengan cara yang betul, yang beradab. Yang pertama, kita tengok yang hijau dulu ni. Menggunakan kemudahan telekomunikasi untuk hal-hal yang bermanfaat sahaja. Kita guna internet ni untuk apa? Berfaedah saja. Yang tidak berfaedah tidak payahlah. Kan? Kadang-kadang kita ni banyak lagi benda yang tidak berfaedah kita tengok. Tengok baca gosip, tengok benda-benda yang kotor-kotor. Jadi tidak berfaedah tu tidak payahlah. Utamakan yang lebih utama. Apatah lagi macam sekarang ni musim COVID-19 ni. Gunalah internet untuk belajar. Jangan habiskan data anda tengok download drama Korea saja habis ya. Tidak berfaedah tu. Bolehlah tengok tapi jangan lebih-lebih. Yang kedua, sebelahnya pula kita ikut arah jamaah. Hargai hasil karya orang lain yang tidak melakukan aktiviti plagiat. Plagiat ni meniru. Plagiat ni maksudnya meniru hasil kerja orang lain. Orang lain buat lagu kan best, kau buat sendiri, video kau sendiri, kau tiru lagu orang lain. Lepas tu kau klaim kau punya sendiri. Itu namanya plagiat. Orang punya hasil kerja, hasil penyelidikan, video apa semuanya, tiru semua. Tidak bagus kita. Jangan tiru hasil kerja orang. Dan yang ketiga, bersopan santun berhemat waktu berkomunikasi. Yalah, sopan santun lah kan. Kalau dulu telepon kan, sambut telepon kan beri salam. Ini telepon sambut telepon tiba-tiba maki-maki orang. Jadi tidak beretika. Kalau sekarang internet apa? Kita punya komen-komen, kita punya
post-post mungkin lah susah kita mau kawal. Karena kan kalau kita marah kan kita post macam-macam kan, maki-maki hamun orang. Apalagi kalau ada kita nampak berita-berita yang menyakitkan hati ya, kita sumpah maki hamun semua orang tuh. Apalagi kalau marah kan tangan lebih laju daripada otak. Kita maki semua, seluruh keturunan nenek moyangnya kita maki, kita sumpah masuk neraka kan. Nah, jadi nyanu kita sopan santun, sopan. Marah pun sopan santun juga. Memaki pun sopan. Kalau boleh janganlah ya. And then tidak mendedahkan hal pribadi dan kata laluan kepada umum. Jadi jangan post-post benda-benda yang terlalu personal lah. Post-post gambar ni apa semuanya. Kau punya yang seksi-seksi. Post-post gambar pribadi. Kau gambar kau apa kan? Isap gam, ambil sabu. Itu kalau post di Facebook nggak kena tangkap kau. Jadi dan apalagi password. Jangan post kau punya password email ke orang apa semuanya. Kau punya account apa. Jangan tayang. Bahaya tuh. Dan yang seterusnya itu kenal pasti kebenaran dan kesahihan suatu berita dalam internet. Ialah kebenaran dan kesahihan suatu berita. Kita cek dulu betul atau tidak, baru kita sebarkan. Macam kita cakap tadi, jangan sebarkan berita palsu. And then elakkan daripada mengganggu dan merosakkan sistem komunikasi orang lain. Kalau kau pintar kan, kau hack orang punya Facebook, hack orang punya Instagram, lepas tu post sembarangan. Jadi jangan ganggu orang lain. Kan kalau dulu apa? Curi lain. Kan jangan curi ini jangan curi internet orang. Kan orang itu ada wifi. Kan kau hack dia punya password. Itu pun mengganggu ya sebenarnya. Dan mendukung atau komunikasi dan multimedia 1998 kita ikut peraturan negara, kita jangan langgar apa-apa peraturan. Ada undang-undang telekomunikasi. Ada kadang-kadang ada benda yang kita rasa kita betul sebenarnya salah. Kita tidak boleh nih. Contohnya kita ambil gambar orang, kita post, kita guna contoh kita ni tidak cantik kan, kita jumpa gambar perempuan yang cantik, kita ambil itu kita gunakan sebagai profile picture dan kita mengaku sebagai ambil identiti orang. Itu pun baik. And then yang terakhir elakkan isu-isu sensitif yang melanggar undang-undang. Janganlah maki-maki agama orang, bangsa orang, kaum orang. Benda-benda yang sensitif ni kita jangan cerita di internet lah. Kalau boleh jumpa ada benda-benda cerita sejarah berhema, secara ilmiah. Boleh kita untuk berbeza pendapat tuh normal, itu biasalah. Tapi janganlah sampai kita bilang orang cerita memaki, menghina benda-benda yang sensitif. Nanti gara-gara boleh bergaduh antara keluarga, bergaduh antara daerah, antara negeri ini kutuk negeri ini. Jadi kan negara ini kutuk negara ini. Jadi kalau tahu lah Malaysia ini kan kita banyak tim bawang. Kita ada jabatan netizen negara. Kau buat silap sikit habis kena hentam satu negara, maki kau. Jadi kalau boleh kita janganlah benda-benda yang sensitif nih kita elakkan. Dan itu etika. Ini boleh fikir sendirilah. Tidak perlu hafal nih pun, boleh fikir secara rasional sendiri kalau keluar soalan nih. Jadi settle 6.5 habis tajuk telekomunikasi Malaysia. Jadi kesimpulannya ialah kita rumuskan semula, kita rumuskan apa yang kita belajar dalam video kali ini. Alat telekomunikasi Malaysia dari telegraf, saat telefon sampailah smartphone yang ada sekarang ni. And then kemajuan alat telekomunikasi, kita ada satellite. Dan apa kepentingan telekomunikasi? Ialah mudahkan perhubungan, mudahkan urusan, perpaduan, silaturahim. Dan apa kesan-kesan telekomunikasi? Banyak lagi yang positif daripada yang negatif. Yang negatif itu sedikit, tapi kita boleh selesaikan sebenarnya. Positif lagi baik, lagi banyak sebenarnya. Dan yang kita bincang tadi, etika. Macam mana adab-adab kita menggunakan telekomunikasi, terutamanya internet lah. Apa adab-adabnya? Saling-saling lagi. Kita mengingatkan antara satu sama lain. Kadang-kadang sifat marah kita ni, gara-gara marah kan kita maki orang yang tidak sepatutnya. Kan kita maki alim ulama, kita maki pemimpin negara. Kita orang yang baik kan difitnah, kita ikut sekali maki dia padahal dia tidak bersalah pun. Jadi kita kena pastikan jangan sebarkan berita palsu. Itu kena jaga. Kita hidup dalam dua alam sebenarnya. Satu alam reality, satu lagi alam telekomunikasi, alam internet nih. Jadi kita kena jagalah kita punya etika di alam sebenar dan juga alam maya nih di internet. Guys, jadi itu saja untuk tajuk kali ini. Mudah kan? Jadi saya doakan Anda berjaya dalam pelajaran dan semoga semuanya dalam keadaan sehat-sehat belaka, terhindar daripada wabak COVID-19 ini. Jaga kesehatan Anda. Itu saja. Assalamualaikum.